Ja, mis Mette teeb siit kuhul? Kari ja siit Reiman jälle Laasikule ja Laasik ühe käega jälle püüab selle palli ja viib siis Aruküla Mistra juhtima. Reiman ja siit Aavik lõikab ja Pomina jälle tõrjub kuue pealt. Täna ei saa olla siin. Oi, mis Pettega siit Vaiksaar! Käsi on püsti, passiivne ja siit Heinla ja leiab Kuuskla taaskord. Palli puterdatakse, Treiman tõuseb ise kõrgelt ja paneb 10-11 meetri pealt selle palli. Ja mängivad sama asja jälle. Mere ja ise võimsalt paneb Peskile jalge vahele. Mere, Heinla, Adissova, näitab alt. Hoopa! Ja milline vise. Mängitakse edasi Heinla. Mere ja paneb siit hea viske, aga veel parem tõrje Peskilt. Heinla, Mere ja paneb jala pealt Mere. Mere, Heinla ja oi, mis ristnurk siit Heinlat on. Jube tempokalt alanud see teine pooleks siin. Ja Pomina tõrjub! Näitab ka emotsiooni. Alle. Mere. Kuul. Ja mis Pette teeb siit kuul? Saadab Treimani niimoodi ära sealt, et Otspere läheb teiseks jooneks ja siit Alle tõuseb. Ja... Alle. Adissova ja mis tõrje teeb siin Veski? Ei, lõiget. Mere lõikab teiseks jooneks. Heinla otsis ja leidis, aga jälle Veski. Mere. Ja oi, mis viske paneb siit. Mere. Vaiksaar. Mednikova. Laasik. Mängitakse karusselli. Oi, mida teeb siin Treiman. Otpere. Heinla vajutab jala pealt ja Veski 18 tõrjet.